Empok Gatong apa Bang Gatong ya? Ya bersama Bang Gatong CS tentunya. Yeah. Makanya rata-rata panjak mah matinya gitu bakar. Aduh, kan main. Ilah. Apa, Wak? Ngapa, Po? Serem banget ya. Aduh, aduh. Boro-boro orang sini jarang lihat saya serem. Ponakan saya di rumah segendong sumeng. Punya laki udah 9, asa tidur mati, tidur mati. Karena saya mah kalau tidur sama laki-laki kalau masih ada napasnya sebelum lepas. Kata untung kagak punya keturunan. Saya juga pengen banget punya anak. Saya periksa ke bidan katanya gak bisa hamil karena peranakan saya burik. Ini ngomong-ngomong Pak RW naruh panggung madep mana sih? Lah gue jadi kesono keder kemarin nyasar. Ya ilah ilah, mana marah-marah mulu Pak RW. Saya kan jauh Pak RW dari Bekasi. Mana jalan macet banget, saya hampir-hampir berantem tadi di Lebak Bulus sama tukang somai. Apa emang? Gara-garanya mah macet. Saya nanya, saya pikir ada yang berantem apa ada yang tabrakan. Saya tanya Kang Somai di pinggiran, "Bang, ada apaan Bang?" Kata Kang Somai ninggal parek doang mekol. Emang tukang somai gila. Lah hampir-hampir berantem sama Kang Somai. Udah gitu nyampe sini tadi diomelin orang sini. Lu gue mah kagak tahu ini lokasinya, udah pengen ngencing pinggir tol. Buset, pas gua lagi ngencing diomelin sama orang. "Hei, ngencing biar jauhan." Lah perasaan saya dari Bekasi kemari jauh juga ngencing ya. Aduh, aduh. Mana sekarang Pak RW pura-pura be itu diem be. Tadi mah marah-marah baik di HP. Saya dari Bekasi HP terburu-buru. Naik motor kagak pakai helm. Akhirnya di Lebak Bulus saya ditilang no. Motor saya ditahan. Untung saya bawa duit, saya beli helm. Pakai helm liwat depan polisi, ditangkap lagi aja. Lah gara-gara kagak bawa motor. Dianggap orang gila kali. Ah, ilah. Katong-katong be. Orang kalau punya mau yang kenal biar jauhan ke nontonnya. Lah saya kalau dipanggil katong, ucu saya kagak senang banget. Ya ilah. Lah makai manggil gua katong. Lah ono aja tadi siang di Jombang manggil gua ucok. Ucok. Aduh. Saya suruh madep situ bae orang gua lagi keder sama panggung. Ya ilah ilah. Ya udah ngerokok-ngerokok situ. Gue lagi kesel banget sebenarnya, mana baru nyampe suruh dandan di kebun. Belakang ya? Lah iya coba mana nyamuk gede-gede banget. Lah nyamuk udah bau celurit. Lu gue lagi mikirin bae coba kalau gigit nyamuk malaria. Bayaran kagak seberapa diimpus 5 juta habis. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya paling ya orang minta amal jariah. Mau nanya. Mau nanya siapa? Itu empok pakai BH apa kagak sih? Lah, itu tamu apa negesin BH? Itu jatuh bener rumahnya. Oh, ya emang tetek mah kalau lagi bengker begini. Om habis beranak ya? Ya namanya dia janda. Lah, emang kalau janda tetenya bengker? Lah, tadinya lagi punya laki, air tetek kagak sempetan ada. Lah emang apa? Lah lelaki mah tahu sendiri tidur kalau belum netek belum pules. Bisa begitu ya? Laki saya kemarin madih mati juga. Ya Allah. Nyusul ya? Sekarang apa jadi jablay saya pakein formalin supaya awet, kagak laku juga. Padahal udah murah banget saya jadi jablay. Orang-orang mah 500 satu orang. Kali dia mah cakep. Saya yang jelek 7 orang 3.000, masa kagak mau. Kagak mau juga. Ya ilah. Aduh, lah Pak RW kemana sih? Lupa dia ini, Erda. Lagi di situ di Lurah Idris, perasaan gua belas sono no. Lagi ngoceh begini beliin rokok Samsu, ini mah kagak. Bohong Pak RW, bohong. Itu ge kalau ada. Nah kalau kagak ya beli sono ada kang rokok perasaan lo. Aduh. Waalaikumsalam. Nanyain tetek lagi baik. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum. Ya, orang sini menyautin salam ke sayang banget. Bu, itu ada orang assalamualaikum kita nyautnya biar kompak. Iya, kapan kalau salam itu sewaktu sunnah yang menjawab wajib. Assalamualaikum. Nah, gitu. Karena kalau yang tidak menjawab itu termasuk orang 3 golongan. Golongan apa? 1 orang budek, 2, kedua orang gagu, 3, ketiga orang gila. Jadinya lu? Assalamualaikum. Tuh, nenek-nenek takut. Mak, Masya Allah, Robi. Ngapa sih? Takut. Takut apa? Takut lu. Lah, lu takut gua? Lah iya. Lah gua tadi mau lari takut siapa? Astagfirullahaladzim. Ngapa sih, Kar? Ini apa? Belum nyampe. Perasaan, kerasan mana anu lu sama gua coba? Kerasan lu. Lu, gua mah megang begini ngapa? Lalu malah. Kalau lu? No. Belagu banget, Ibu, Empok. Yang pada bunting amit-amit cabang bayi, Bu. Lah, make amit-amit malah kalau perlu mah nih. Apalagi bunting udah bulannya di depan, Bu. Lah, emang apa? Ya, bego, make amit-amit. Lah, emang apa? Depan, Bu, bohong yang bunting di depan. Kalau di belakang? Lah bongkok. Congoran lu itu mah. Lah iya masih bunting di belakang. Astagfirullahaladzim. Kenapa? Ini setan tol. Ada kayak yang setan mah lu, Nori. Kar. Jangan sembarangan. Gue jadi keceplosan. Orang-orang perempuan juga nggak ada yang pentilnya sampai begitu-gitu amat. Ya kan gue perempuan juga diumpet-umpetin, ditutup-tutupin sama kudungan. Nggak ada yang kayak gini. Ada, kan? Miring gitu. Buah dada kalau ditepak bro ngebet kan. Lo jadi tahuan gua. Kalau perempuan buah dada. Ngapa? Lalu mesemek. Aja, enggak. Bang, miring bang, minjem pukulan bang. Kan? Gua sengget. Lu mah jangan kayak nyalu apa nori ya? Bang, pinjem suling bang, saya mau nyengget tete. Udah nyaknya kalau ngelawak. Pok, terus pakai korek bayarnya Pok, bakar. Bakar emang gua paling motor. Tete dibakar. Lah udah biarin gua mah kalau dibakar gua pesen. Apa? Tinggalin gua pahanya. Apa yang dibakar congoran lo? Lah gua pengen nyobain daging banci, pahit apa getir. Miring sebelah, ukur. Ya iya karena. Lah itu miring. Lantas lu kalau netein anak lu bagaimana? Sini gua ukur, gua sengit. Gua sengit. Wow. Enggak mau atau gua lu mau. Tuh kan bener kan? Aduh, maaf bang. Tuh kan nggak miring kan? Kenapa? Itu. Tahu, gua kayak kalau hidup mah ini malu kan. Ya emang gua mah kadang-kadang saya mah pok ngempanin keluarga saya boleh gila. Kalau nggak gila? Lah kalau kagak gila apa gua nggak dibayar. Makanya bang, abis beranak lagi baik bininya. Anaknya mana kecit-kecit bang. Ya gitunya gue makar biarin ngempanin keluarga boleh gila juga, yang penting keluarga gue pada bisa berak. Astagfirullah. Keluarga gue pada bisa makan. Makan doang kagak berak mati. Nah ini kan keluarga besar Pak RW. Lu ketutupan ini apa? Salon. Lah tahu gue juga emang lagi keder sama ini panggung madep kemana. Kita madep sini. Tadi mah kata gue mending madep ke tol. Yang anak kita pantatan. Pantatan. Yang pantatan. Nih, ini Nyanyi Nori anaknya nih. Lu apa sih lu? Ya ilah kar. Lah. Cingkar mah gila kali ya. Ya, palanya tinggal segitu. Kalau begini jadi ketahuan Andinnya gue dah. Andin apa? Andin yang kuk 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 kuk. Tuh. Itu mah anjing. Lalu tadi, tah terbalik. Terbalik. Aduh, udah biarin dah. Mau bagaimana kayak mah. Itu mah kayak trio singa. Trio macan. Itunya begini. Hah? Bagian. Mana kagak ngerasain dia anggut-anggutan aja udah kayak. Semua kalau artis udah kayak soang. Kalau artis memang jarang yang diem kan. Biasanya artis tuh diem-diem begini, ini mah lagi. Berarti itu belum jadi artis. Baru artis-artis. Aduh. Astagfirullahaladzim. Mana pakai bulu mata, lemnya lem power. Itu sebelah terbuka itu bulu mata apa? Kata di sini nih kelihatan loh, Pak RW pada Bapak Hajat, Ibu Hajat. Ya ilah. Gue belum mari atuh. Mendingan turun gue rasa lu. Nyanyi, lu bisa apa? Nyanyi nggak? Lu lagi nyuruh gue nyanyi keingetan kemarin yang di Depok ya. Najis. Yang gue nyanyi lu rokok aja sampai manggul. Lah, di mana? Lah itu. Lah kok apa mau? Lah iya rokok apa manggul lu apaan? Lah makanya gue manggul rokok orang itu tukang rokok ketabrak sepeda. Lu bantuin. Nyanyi. Ini kita di sini ada sana ya. Lagunya. Nori. Engkar. Suaranya lu jangan dikeluarin apa? Emang suara gue begini? Mana hari Senin gue sampai membrinding. Kamu jadi setan elunya. Elunya ngejeritnya. Apa elu yang jadi setan? Masa takutnya sama gua? Tah nyanyi. Nyanyi dong. Ibu Hajat udah lagi pada nukerin. Iya, nukerin duit. Nukerin sendal sama sepatu. Ya tuh sendal sama sepatu tuh. Gila, ilallah. Ya, oh, emang kurang sehat, Kar. Mana nyampe udah malam banget. Mana belum makan. Panjer aja lu kagak berhenti-berhenti minta panjer. Siapa ngomong anak lu sakit, bini lu sakit. Hei, lu mati. Gua mah dari dulunya nggak pernah ada bicaraan tuh minta panjer. Ilokan. Lah itu lu telepon sama Eda. Apa? Dah, gua bagi panjer apa anak gua sakit. Nggak pernah, gua mah nggak pernah minta panjer. Nggak pernah minta panjer? Boleh tanya pala rombongan di sini. Oh gitu? Lah iya paling gua mah kalau ada yang bicara nyarinya burung puyuh. Kok burung puyuh? Lah kalau burung puyuh kan kalau kita tangkap DP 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 DP. Jadi lu nyarinya burung puyuh supaya dapat panjer. Lah iya panjer mah kagak, gua mah DP DP DP. Nih, Pak RW nih dianya datang nih. Ditungguin lama banget ya. Apa? Bapak met telepon lama. Ngomongnya katanya di Fatmawati, dari Fatmawati ke Bintaro. Lama banget. Lah emang kagak macet kan? Ilah. Lah emang tadi gua lagi di bel pertama di Fatmawati. Di rumah sakit. Makanya hampir-hampir berantem di Lebak Bulus macet. Tukang somai. Udah gitu pun nyampe sini lapar banget. Gua makan bubur di situ tuh. Takana? Ya, akhirnya ada makan bubur gimana? Ada tukang bubur kan? Iya. Kata saya, "Bang, bikinin saya bubur apa?" Dibikinin sama tukang bubur kan. Iya. Kasih kacang, jangan gigi saya lagi sakit. Iya. Kasih sambel, jangan perut saya lagi mules. Kasih ayam, kasih Bang. Terus? Lah akhirnya gue nungguin aja. Kenyang kan? Bang, bubur saya mana Bang? Lah itu saya kasih ayam. Buburnya kapan mau makannya? Lah gue akhirnya makan bubur kagak bayarin ayam. Jadi ayam yang makan bubur? Nih makanya besok-besok kalau tukang bubur kasih ayam jangan, kasih kebo aja. Ih lo kebo makan bubur. Ini banci begini mana anggut-anggutan aja. Mana makan bubur. Pantesan gue tungguin lama. Aduh. La ilaha illallah. Oh bayarannya udah habis Bang. Emang dia ambil sama dia? Lah makanya tadi telepon sama Pak RW. Lemes amat. Buset, bayaran gue udah habis. Udah habis. Lah tahu-tahu begitu tadi nyampe Fatmawati gue balik lagi. Lah lu udah makan panjang. Ah perasaan gue baru 2 juta. Lah apa bayaran lu cenggo? Nombok. Berarti gue kondangan. Nombok 500. Lu nombok 500. Ya lebay ini mah bagian nombok ya nombok. Ini kan banyak penggemar kita nih. Ini kan masih dalam rangka lebaran. Oh, iya. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf luar dalam. Mohon maaf lahir dan batin. Lahir? Lahir dalam. Luar. Batin? Batin dalam. Lah itu aja sama kan? Mohon maaf luar dalam. Mohon maaf lahir. Ya udah luar dalam ya luar dalam. Marah mulu. Sewot. Nyanyi. No Pak RW udah lagi nukerin. Udah sendal lagi Pak ya? Bukan. 2 kursi. Tadi pakai baju kan pakai kaos. 2 kursi. La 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 la. La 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 la. Itu mah lagu la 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 la. Lah itu dua kursi. Mulainya begitu. Gua mah enggak, langsung aja. Langsung Bang. Kalau ada makanan di meja, di panggung kagak ada. Bawain, bawain. Kata aja lu lapar. Lah penyanyi pada turun sana makan. Lah, emang bagaimana kalau gitu kata-katanya? Kalau ada makanan di meja. Di panggung kagak ada. Emang kagak ada Bang? Bohong, bohong, bohong. Padahal di belakang mana kopi, mana rokok, mana kue. Oh ada. Mana? Ya namanya ada semua di belakang. Udah gitu emang panjak organ mah emang rada apik. Iya. Lah kue basah kagak dimakan no. Hei Bang, bagaimana sih? Belagu. Kue basah bukan dimakan. Lah. Itu kue basah yang dilepit-lepit gitu. Kue basah? Yang dilepit-lepit yang warnanya merah ungu. Tahu kesiram air apa? Itu mah kue keselup. Terusin. Nyanyi ya. Lu mana-mana sih? Lagunya. Hah? Lu mana-mana sih? Lu tahu gue jadi keder. Ikan dalam empang. Ikan dalam kolam. Di kolam mah dikit, ikannya cuma dua. Kalau udah, ayo engkar. Apa kata lu aja dah? Makan sambel. Aduh, aduh. Tibang salin di mobil, mana orang mobil saya habis kutu mulu Bang. Pakai salin, pakai minum di sana. Lah emang tadi itu mau, emang itu tadi mobil? Mobil. Gue kira warung remeng-remeng. Mobil gua dikata warung remeng-remeng. Lah habis lampunya kecil banget. Lah mau gede mah itu tuh, genset. Habis bayaran. Habis bayar. Pokoknya habis kata Bang Uban habis. Si Uban doang, Bung Marcel. Bukan Marcel dia namanya. Rokoknya apa sih sebetulnya? Samsu. Mau dibagi? Saya dua batang apa? Minta. Lah gue juga emang belum dapat rokok. Kesana mintanya. Mana? Ban? Masih sehat aja, Tang. Syukur Bang, dah. Abang pimpinan Sinar Baru, Bang. Gitu. Ntar kalau... Tawa. Makanya kalau kita pengen panjang umur, Ban. Nih gue ajarin ya. Ya. Alhamdulillah saya umur hampir mencapai 60 tahun. Iya, terus? Tapi saya masih panjang umur. Entak anu. Disehatkan. Terus? Yang penting utang banyakin. Lah? Kok utang dibanyakin? Deh, kalau utangnya gede mah utangnya banyak, malaikat asal mau ngambil nyawanya. Jangan, utangnya masih banyak. Jadi sering-sering ngutang. Pak, Bu, sering-sering ngutang, Bu, disuruh sama Katong. Makanya gue makar ngambil motor aja sekali dua. Waduh. Nmax sama Vario. Oh. Nmax? Iya, Nmax tinggal 3 bulan lagi. Oh, lunas. Dicabut sama dealer. Orang kagak bayar-bayar lo. Nah, habis bagaimana mau bayar, acaranya langka. Makanya lu minta panjang selama ya? Covid ini baru mulai. Makanya sama Pak RW, Pak RW. Ini kesian papa anak yatim piatu, emak kagak, emak 3 bapak 3. Emak kagak, bapak kagak kali. Malu 3. Emak 3, bapak 3 mah emang gua turunan anjing. Udah nyanyi lo. Ya iya tenang. Yo, bapak hajat dong. Iya, gila pakai batuk lagi. Sebetulnya ini juga saya tadinya mohon maaf ya Pak RW, dikarenakan saya agak terlambat dikit. Sebetulnya dikit, saya tadi nggak bisa hadir di sini, Kar. Karena lu syuting. Aturan saya tadi sore berangkat ke Bali kagak jadi. Berangkat Bali ke Bali nggak jadi. Oh Bali yang sono nyebrang. Lah iya daerah seberang. Di Manuk sono. Nyebrang. Nggak jadi. Lah emang apa nggak jadi? Ongkosnya kagak. Bukan dari dinas. Bukan. Kalau dari dinas mau ke berangkat. No, Pak RW yang bawain. Ya. Ah Pak RW ah jadi enak. Ya Allah Pak RW orang lagi bercanda dia mah. Ah bapak. Ah, lah bener dibawain. Ah bapak nasinya ada. Bukan sih. Nyuruh-nyuruh mulu. Dulu aku minta air dulu. Ban bagi air apa Ban? Gitu Bang. Udah. Lu coba-coba lu di situ. Itu Panondari ditabuin aja. Bukan Bukan. Wow, lo deketnya emang cakep. Deket sama biduan. Tabok apa Neng? Pakai minta ditusuk. Belagu banget tuh. Perempuan mah disuruh nusuk bingung ya. Yang mana perempuan? Yang mana perempuan? Ini. Yang mana? Yang mana perempuan? Ya dibawain tuh. Tuh Inka Swiss. Alhamdulillah. Ya emang kantong plastiknya nggak ada, Bu? Ini berkat itu mah. Bener-bener dibawain kue. Ah ibu mah pakai ngasih kue. Nggak usah bu, kuenya bu, apalagi kuenya, duitnya aja sini. Rokoknya kagak, Bu. Madatan lu. Pak RW, iya, mana? Belum nyawer. Rokok beneran. Siapa yang ngasih? Pak RW. Masya Allah, gue lupa banget. Itu Pak RW. Itu Pak RW? Iya. Astagfirullahaladzim. Siapa sih? Pak RW. Ini kalau 2 bungkus lagi mah inget gue ini. Itu baru tukang gendang. Hah? Tukang rogen belum? Ya makanya, tenang gue cariin. Tenang ya. Ayo, Bu. Ikan dalam kolam ya. Itu nyanyi dulu tak biar ditabuin. Iya. Rokoknya dulu. Kepada Ibu Hajat tuh dibawanya lagi baik. Tuh dibawain lagi baik. Ya salak. Pakai salak sih ah. Iya orang mah entar be diplastikin saya mah. Buat berkat. Taruh rokok mah, gua nggak punya rokok. Ini dia tukang Mari saya pegangin dulu mari. Ah ora. Apalagi si Uban. Panjak masa kita kasih rokok, pegangin udah habis. Ora. Itu baru yang di dalam, baru Pak RW. Bu RW mana Bu RW? Bila ingin melihat ikan. Baru ngalamin artis di barung anjing. Udah mulain. Lupa gue nyampe mana dah tuh. Di dalam kolam. Di dalam kolam. Jadi tete jatuh, tete jatuh. Bisa gendang bocah ya? Oh, anak sinar baru. Dangdut. Itu tadi dangdut kan? Oh, itu mah jaipongan. Mik aja benci sama lu, apalagi. Lah mik ditiup. Emangnya lilin? Mik jangan ditiup. Lah, orang itu mah dangdut. Nih, si Engkar apa sih? Jadi al-al meter kalau dia ngomong pada kabur orang. Nih, ada kayak kalau jaipongan lagunya. Tetep dede moal burung tipisan. Lo salah. Terbalik. Lo tadi mulanya nyanyi apaan lo tadi ah? Itu mah dangdut. Tadi mulanya bagaimana? Itu dutnya kayak kurang medok. Kurang. Coba dah. Kurang medok, kurang. Tabuannya? Kurang. Suaranya? No, cariin lumpur apa? Itu melekoh. Lah terbalik. Gilian dangdut, jaipong dangdut. Mulanya bagaimana lo? Emang bagaimana mulanya? Nih kalau dangdut mah, nih ya lagunya juga kalau kagak gini. Tiada harapan lagi. Ayo. Udah tadi bener mau pindah. Dia nutur dulu. Kesimak dia itu. Dia nutur dulu gua apa yang gua pegang. Oh, atau uangnya ngeliatin saya aja. Tante. Ya, dipanggil uang. Uang katong. Uang katong. Manggil gua uang. Emang mestinya apa? Lo ketahuan anak-anak di kampung gua aja pada panggil gua nenek. Salah, masa nenek? Nenek mah perempuan. Bang lu mau perempuan lu sepotong doang. Iya, kadang-kadang gue suka bingung juga, Kar. Nih, bingungnya ntar kalau gua seandainya umur gua meninggal. Misalnya kalau nih semodelnya umpama lelaki. Almarhum. Almarhum. Nah, lu umpama perempuan. Almarhumah. Nah, gua banci. Almunium. Almunium. Iya, orang-orang kekober gua ditimbang rongsok ya. Enggak apa-apa. Lu mah di kubur nggak bakalan diperiksa sama malaikat. Emang apa? Karena disangkanya gini, ini lelaki apa perempuan? Nggak pakai diperiksa, nggak pakai ditanya. Jadi begitu itu ngambil besi yang panas, ditusuk dari sini nembus ke sini. Lah enak tuh. Lah iya. Ya, gue mah nggak pernah bikin dosa sama orang. Ilokan. Ya, makanya gue mah matinya gue nggak masuk neraka. Kata siapa? Ya. Justru ini paling dulu. Makanya nih ya. Lu kalau mati mau neraka apa surga? Mau surga lah. Ya goblok. Kalau gue mah mau neraka. Ini dibakar. Enakan di neraka. Kok enak? Di sono mah jablay pada di sono. Yang korupsi. Jablay pantatnya gede-gede banget. Jadi lu enakan. Kalau di surga mah yang ngaji doang. Oh, jadi enakan di neraka? Iya. Iya dah di neraka. Udah tutup. Hah? Lah lagi bulan kawin sama yang ini sama Jablay dulu. Ya, apa namanya emang melu banget. Lagi bulan kawin sama yang ini bininya cemburuan. Yang ini nih, yang itu yang tetenya disampirin gitu. Lah panjang amat kan? Lah emang lagi gua ngajak lu, lagi gua jemput lu. Pok, katong mana? Iya. Lagi nyapu gitu tuh. Ya. Seok. Iya, ya. Nah, kan anak lu pengen nete. Disampirinnya ke sono. Ke belakang? Iya. Lah pantes kemarin ini mah gue lihat lagi gendong belakang. Iya. Ditaruhin tete ke sono. Yang nete bukan anak gue doang. Siapa? Segala tukang bakso. Ayo Bekar ngomong-ngomongin. Lah Bang Uban, bininya yang ini ya. Lah gue jadi kagak ini kalau dalam ikan. Dalam ikan dah. Bininya yang ini cemburuan banget dah. Gak boleh gak boleh temen deket. Kenapa? Bininya cemburuan. Berarti itu tandanya sama. Bini lu yang palanya kaleng kan? Lu jelek amat. Lu pantes kemarin ketiban seri Pak Leneng. Udah nyanyi lu. Nyanyi. Anggut-anggutan. Mana pakai melet? Apa? Gak usah pakai itu. Gak usah. Udah kayak ayam. Aduh. Gue capek banget dari Karawang. Lu nyari duit jangan bilang capek, lu lebaran dapet DP tahu. Siapa? Pakai bilang capek nyari duit. Capeknya mah gue dimarah-marahin Pak RW dari sono di kendaraan. Lalu disuruh lawak jam 9. Lah kata untung gue pakai motor cepet. Untung gue kagak bawa mobil. Emang lu punya? Lah kalau bawa mobil coba dah. Bisa bawa. Lu masa nggak dicari sama buser? Lah gua dari... Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Tatai. Bebek. Kamera pindah sono apa? Lu dewekan banget tempat gelap. Dia lagi makan bakso lagi. Hatinya. Ya ilah ilah. Kalau dia senyum tandanya nih, hatinya. Ngongkong lu ngongkong itu. Nongkrong seenak-enaknya aja. Ini. Masya Allah ini banci kalau gini tulang mulu ya. Ini dagingnya mana ya? Habis kemarin lebaran. Masih beresin mari. Tinggal di sop doang ini mah. Ini saweran kurang lebih dapatnya 2 juta. Alhamdulillah. Iya, kurangnya sabrek-gabrek. Belum. Ini juga Kar, sebetulnya nih di tas saya nih udah 3 panggung. Saweran? Iya, saya kumpulin. Oh, karena iya. Kita mengingat saudara-saudara kita banyak yang kena musibah. Iya. Semodanya di Bosnia. Walau jauh amat. Lah iya. Jauh amat. Lah iya itu kan saudara kena kita gempa juga. Aja di Indonesia aja ngapain ke bos-bos. Lah ke sono. Ini makanya saya lagi kumpulin. Oh, buat bila mana ntar udah kumpul, kita serahkan yang berhak menerimanya. Iya, contohnya di sini anak yang yatim. Pertama nanti emak saya. Kedua nenek-nenek yatim. Yang kedua anak saya. Ketiga adik saya. Itu malu semua. Lah sekarang duit segini gue nganterin ke Bosnia, ongkos berapa duit? Jauh banget ke bos-Bosnia. No, sono ke Israel lu barang bom. Lu dari sini. Mana matanya kedipul kayak orang cacingan. Lah bagaimana kagak mau di bulu mata berat banget kan? Amit-amit ya Bang Bayi. Bu, amit-amit Bu yang pada bunting Bu. Jangan sampai anaknya kayak dia. Ya, aduh. Lu ngomong-ngomong ngerokok Ban. Lu jangan pakai nawar-nawarin mulu kasih dia nih. Enggak, ini pokoknya rame-rame surang. Enggak bisa itu yang surang 3 batang dah, 3 batang. Yang ditete lain enggak bisa. Kesian banget dia kayak main di pom ya. Engkar, lain lagi ini masih ada. Ngapa dah? Dia doyan banget gitu. Amit-amit ya Bang Bay. Lah kagak ada yang demen pisan rumahnya. Lo orang bunting mah bingung ini ngeliat begini. Lah bingung kenapa? Masa tetenya panjangan dia. Ya karena ya orang lah, janda. Kita mah pendek nih dipanjangkan dia itu. Lah orang janda mah wajar. Coba bunyi nggak? Dipegangnya bersuara. Gue mau buat dada gue boro-boro lu pegang tadi kena daun jambu aja. Mendasar jablay. Ini baju boleh dari mana ini? Baju. Mana? Bukannya baju saya ini dipakai. Dia amit-amit. Lah itu baju boleh dari mana? Belinya. Itu siapa? Masa dipanggil AA? Udah dandanan begini. Ini baju gue belinya mahal. Berapa duit? Oh 500. Ya. 500.000. Ya. Berapa? Nih. 500. Orang yang meleng. Wah, maling banci. Teteh. Ngapa sih kan? Tadi dipanggil A nggak mau. Panggil teteh nengok. Jangan dipanggil teteh dia mah. Panggilnya apa? Dipanggilnya Wowo. Lah kok Wowo? Genderuwo. Dia ini dia kalau kita manggil dia katok. Nama gue sebetulnya mah Bu. Namanya siapa emang? Ya lu bukan aja. Abang Katong. No, samanya no yang di depan manggil gue Katong. Emang namanya siapa? Nama gue sebetulnya mah Kar. Siapa? Erda bukannya Katong. Namanya siapa? Nama gue kan ada dua. Namanya dua? Yang pertama. Ada nama kecil, nama besar. Oh nama kecil, nama gede. Nama kecil? Yang kecil? Ya. Katong. Kurang kecil itu mah masih gede. Lah suara kecil amat. Nama kecilnya siapa? Nama kecil? Katong. Nama gede? Katong. Lu suaranya kayak sampi. Nama kecil? Katong. Nama gede? Katong. Nama gede? Katong. Lah salah. Kebulak, kebalik. Gue manggil nama gede. Lalu gede dulu atuh ah. Dari sana jam berapa? Tadi. Dari sana jam berapa? Ya dari sana sebetulnya sih masih siang. Bilang di Fatmawati, bilang di Bintaro. Lah emang lewat Fatmawati. Bilang aja di panggung lain. Ayo dah, gua mainin dah. Panjer aja duluan. Pengen kata apa emang? Panjer dari lebaran udah minta. Mikir orang mah udah tua-tua, jangan diomelin sama bocah. Kan gua. Ora. Tidak, kita bilangin juga Ibu Hajat, mohon maaf. Abang sabar kagak bisa, soalnya baru kelar syuting barusan. Ya ilah gue yang habis syuting ya kagak bengong. Lu syuting apa? Gue mau bukan lagi sombong, Kar. Apa? Si Sabar, model Pak Haji Bolot, Haji Mali baru ada di layar TV. Lu ada di layar mana? Nih, gue biar gini-gini di pertarungan Iblis Merah, layar lebar. Waduh, jadi apaan ini dia? Jagoannya kan Barry Prima. Iya, Barry Prima. Nah itu gue ada. Oh, jadi apa? Itu dagang cilok di bawah. Dagang cilok. Enggak ke center itu mah. Itu mah bukan, itu mah bukan. Agak kamil gambarnya. Bukan, itu mah bukan. Enggak nyambung lu mah. Orang-orang mah main sinetron. Orang-orang. Makanya gue mau bintang sinetron kagak aneh. Dia tiba dagang cilok, lagu. Lah gue sekalinya diajak syuting. Iya. Lah nongol terus mati. Lah bagus itu. Bagus dari mana kagak terkenal. Kagak terkenal ya, kagak kelihatan muka. Ya, Alhamdulillah. Sekalinya ada yang nawarin lagi jadi mayat geseng. Alhamdulillah itu juga lu diajak syuting. Lah tapi jadi mayat geseng, Kar. Tapi kan makan lah nasi. Boro-boro orang luar yang lihat kita kagak makan kenal. Nasi kotak kan. Anak kita kayak kagak kenal orang geseng. Udah sekarang mah jangan ngomongin geseng. Alhamdulillah aja. Nah minta maaf sama Pak RW. Iya. Dari jam 8 udah ditanyain. Sama Ibu Hajat udah 5 kali balik Pak RW. Sama Saipul Hajat juga. Iya. Nih katong Bu. Nih katong ini, kalau manusianya nih baru datang ini. Kalau mau dibacok juga saya dari tadi dah bukannya baru datang, lu yang baru naik. Tut. Lu yang baru kita naik. Kita nungguin dari sana. DP aja kagak berhenti-berhenti minta. Lah, tawan kagak di DP-in. Anak gua sakit minta. Lah, gua sekarang katanya bayarannya 2 juta, kagak bayarannya cenggo. Udah habis. Pokoknya bayarannya udah habis ya, Ban, nombok, udah habis. Nombok 500. Datangnya udah telat. Kalau udah habis mah tadi kayak ngomong lagi ngebel. Gua masih di rumah. Nah kalau kata Pak RW suruh tungguin ya. Punya HP pada doyan bohong. Ya emang beneran emang bohong dia mah. Iya. Apaan perempuan memang maunya dibohongin. Enak aja. Kagak gua mah gak mau dibohongin. Ya, enak aja pakai bohong-bohongin. Model congoran lu pakai bohongin gua. Kagak gua mah. Apa dulu sama laki lu dibohongin mulu matro. Lah kagak bisa. Ya? Curhat. Justru gua yang ninggalin dia. Lah dia sama lakinya ketahuan sama gua di warung Jablay. Papa di mana, Pak? Di rumah temen. Di rumah temen. Iya, dia nerima. Enggak sih, gua mah sama orang laki gak pernah telepon. Makanya dibohongin. Dibuka ya? Iya. Enggak, emang gak pernah dibohongin. Gua mah dibohongin, gua becek. Laki saya ngapa? Bewok. Samanya. Lah sama ngapa? Lah bewoknya sama tempat gituan doyan banget. Dia mah Sembarangan. Orang bininya begitu makanya dia sapa bae dikata. Bininya cemburuan dia mah. Iya, dia Iya. Makanya punya Bu, bebe kalau foto sama Katong, Iya. jangan ditaruh di medsos. Emang apa? Bisa-bisa bininya berantem lah, HP-nya digecek. Lah iya, dia mah kebo aja dibedakin cemburu bininya. Bye-bye Bu. Itu gimana baik cemburu bininya kagak ngerti. Orang dijorokin apa jatuh ke koromong. Iya. Siapa yang doyan sama Katong? Lah, Gue mah najis sekali. Katong tinggal sama aja kita ceplakin sama kasok. Ayo Be. Pengen banget dicemburuin itu. Katong tulang mulu. Ya Allah kagak ada dagingnya bisa. Ya ilah, lu karang aja kan. Kayak ikan anon perek ya. Kagak ada dagingnya tulang. Bang kayak gitu kok bininya cemburuan banget Bang. Emang kagak boleh lihat cewek. Lihat orang mah jangan lihat kurus dan gemuknya, biarin kuru. Lihat apanya? Nih biarin kuru. Biarin kuru abis beranak lagi. Lah, yang penting. Mana doyan banget bunting mulu bininya. Yang penting lilitannya kuru juga. Lilitannya udah kayak ular. Lilitan aja. Makanya nih ibu. Ya gua orang minum petongseng. Ibu, abang, bapak kalau telepon sama Katong baik-baik lihat jamnya. Lah emang apa? HP-nya dipegang bininya. Hah? Pakai 25 ya besok. Nah, tahun si Uban gak lagi pengen belajar sama gua baik. Kata tahu pakai lilitan segala lagi. Bagaimana ngelilitnya orang kuru. Udah ya. Apa? Lu nyanyi. Jangan beben saya dah. Saya mau udah marah. Lah taruh gua dendam banget ya. Udah kagak beres. Apa? Hah? Ya udah nyanyi. Nyanyi dah. Dah. Nyanyi dah. Giliran Bang Katong. Nyanyi. Tuh, sawer aja mau dimasukin lagi ke dalam tasnya. Udah pakai abang taruh katong. Kan saya yang bayar. Hah? Udah, nyanyi. Siapa? Tadi katanya lu tinggal 250. Nah iya, udah habis bayaran dia. Udah saya potong. Lah iya, udah telat 3 jam. Motor gue tahan gak apa-apa kali ya. Emang itu motor lo? Hah? Jangan. Ojek. Besok kita disantet sama dia. Orang Bekasi mah waduh. Udah nyanyi deh, nyanyi. Iya, ya, nyanyi. Iya. Udah nyanyi. Hah? Nyanyi apaan? Ini dia lagu Gambang bisa gak sih? Gambang bisa, dia mah udah super dia mah. Apa juga bisa. Iya ada itu ya, ada oh, ada ean. Ada tetean. Tean. Hah? Ean. Jorok banget tuh ini. Hei, ngomong gituan mulu dari tadi ngomong jorok mulu. Kan masih banyak anak-anak di bawah sumur. Biarin tuh bocah pada kelelep. Anak kecil. Lah iya bawa sumur, bawa umur. Iya anak-anak kecil. Lah itu emang namanya apa? Apa? Tean. Lah tapi kalau ada dua teteian. Apa kata lu aja dah? Nah, teke nih teke. Tuh ada suaranya coba diajak ngomong dah. Teian nah. Ya dah. Orang berani dia. Satu bulan, hampir 3 bulan katanya di rumah mulu gue lawak lupa. Kalau gak pakai naskah lagi ya? Orang. Emang udah lupa? Lah kagak lupa mah. Lah bukan main topeng mulu. Apa? Di sana bukan main topeng. Ya alhamdulillah dah. Apa? Tiap hari juga tamu mah kagak berhenti. Oh banyak. Ya. Banyak yang datang tamunya. Iya nagih utang. Tamu datang nagih utang, orang mau bawain duit. Iya gue juga pengennya mah. Nah, itu apa? Lah sekalinya. Lah itu juga bawain duit besuk anaknya. Ini udah lulus. Apa? Bininya habis beranak. Oh ya. Udah lulus sekolah. Emang di sini ada apa sekolahan itu? Ya. Oh, bininya sekarang ABG makanya bunting mulu. Emang bini lu sekolah apa? Lah bini gua bunting dewekan. Katanya manjak mulu. Lah iya, tapi dia bunting dewek. Lo kan bunting dewek. Lah emang bunting dewek kan? Lah bukannya sama lu? Lah masa gua ngikut bunting? Iya bini gendut, kita lagi gendut ya. Tapi kan lu yang nyetrum. Lah ora. Lah nggak disetrum. Lah gua mah lagi pulang nabu iseng-iseng. Ini aja. Iseng-iseng jadi anak. Makanya jangan suka iseng-iseng bewok. Oh jadinya anak. Lu ngapa kasih bewok-bewok? Lah. Lah nyanyi dah. Nyanyi dah. Dah ibu hajat. Ya. Ibu hajat, bapak hajat tuh. Ini kan biduan belum pada nyanyi semua. Iya. Biduan saweran udah berapa nih? Belum penuh anunya. Belum. Oh, katong loh, kayak katong loh, masukin lagi ke tas. PRW. PRW-nya mana nih PRW? Udah masukin ke kantong lagi aja. Gua kira 20.000, 2.000-an. Ya biar dia pada ngakurin dulu barangnya. Lu, lagian lu bukan nyanyi dangdut yang biasa, lagu lenong. Nah, gue mau penyanyi gambang. Ini mah penyanyi gue belum lahir ini mah. Tukang suling apa meraba-raba. Nih ibu, bapak-bapak. Ini pada senior semua perasaan ini. Iya, pokoknya jadi lupa semua. Kalau yang tukang suling lagi meraba-raba lobang. Kalau yang pengen punya mantu, lobang pemusik. Suling. Kenapa emang? Saya pesen ya Bu ya, ya kalau punya anak perawan nih. Jangan suka sama tukang gendang. Lah, emang apa? Tukang gendang mah jangan suka dipakai mantu. Batot, lu lagi dijelek-jelekin sama dia mah. Apa? Nih, gue bilangin orang sini. Ya. Orang sini kan ada yang pengen anaknya jadi pemain musik, mantunya. Ya. Cuma jangan tukang gendang. Lah ngapa emang? Lah ntar kalau lagi prenabu, lebih ininya tabokin baik. Harusnya begitu. Lah apa urusannya? Tuh gitu-gitu kayak buat mantu buat tukang suling. Oh tukang suling apa? Lah biarin matanya merem kayak dia nyarin lobang gitu tuh. Nyarin lobang. Apa aja lobang ditiup ya? Tidakkah kau merasa pedih yang kuderita? Tidakkah kau tahu yang hatiku derita? Tidakkah kau merasa sedih yang kuderita? Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Oh. Manori, Manori. Ya Allah. Mana? Singkatnya nyatin banget tuh. Udah nori lagi aja. Udah kagak ada. Merana. Iya Marana. Ya ilah. Uban. Setiap hari. Manori lagi nih. Manori lagi gue gedik lu. Kalau lu nya kagak ngeliatin gue enggak kan. Lo kan lagu ada yang Manori. Ngeri di kuburan bangun. Setiap hari rasa tak sabar yang hatiku menanti, mataku selalu siapakah dia yang selalu mimpi, siang ku mengharap malam ku nanti, siapakah dia? Bu RW, saya pola aja. Babek pisang mana? Orang naik. Bu RW, Pak RW. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Ini Bu Yati. Yang ini? Ibu Hajat apa bukan? Wah, ini Bu RW. Ini bininya Pak Rewe. Ini ibu jahat. Ya, ibu jahat, Ibu Yati. Ibu Hajat. Ibu Hajat. Merana. Bu Yati. Setiap Bebek awak. hari rasa Masih Ibu Hajat. Tidakkah kau tahu yang hatiku derita? Tidakkah kau merasa sedih yang ku derita? Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Nyanyi dewek. Ayo ngeliatin lagi beda. Tarik. Pak RW. Bu RW-nya di sini. Sepanjang. Bu. Olahraga. Ya. Emang masih ada recehan apa? Udah Bu. Udah ini. Barada udah kemana tahu. Kasih. Udah. Lah tarik lah. Belum nyanyi kan? Ditarik. Belum. Enak aja. Eda. Lah udah Udah, katanya. udah cukup sekian. Mau kita panggil yang emping-emping. Belum nyanyi dia. Oh udah iya, malu. iya. Ini kita udah ini. Hah? Pak RW kita udah ini. Nih, kagak. Alhamdulillah udah. Pak RW, saya istirahat sebentar ya, Dak. Hah? Saya di belakang mau makan yang kecil-kecil dulu. Oh, makan inian apa kacang? Nyamuk, laler. Buset. Oh, no, tadi dari rambut dia ada kecoanya. Ada kecuanya. Hah? Oh, suruh makan bakso. No, Kata Pak RW. lu disuruh dimakanin bakso. Eh, dia mah curang, udah mau kabur aja udah bongkar. Udah mau kabur aja. Suruh makan dulu. Di, bisa banget orang suruh makan. Udah, Neng. Udah ya, serahin penyanyi ya. Siapa namanya yang pakai maju emping?